Good afternoon. Nag-prepare me para sa dinner for the New Year. Mali siya akong manghod. No, diba? Among cooker. Dali kayo kaluto. Ay, luto na. Let's eat. Let's start the party. Oh, yan. Apay. Oh, na nakatindog nga. Uan, pang tagay. Oh, let's party. Party. Tagay na this. Hubog na. Hubog na. Dance. Yeah, Happy New Year sa tanan. Yeah, Happy New Year.